Abeebembezi ba disiturikiti ya Rubirizi bashabire abazaire okuzoora amaisho aha nshonga y'okutoroboza abaana b'abaishiki ekintu ekireetsire embandama. Abaana bato nibabatoroboza bakiri bato kandi amateeka ga Uganda tigakwikiriza. Dayirekita nka ku yaakiteekaho, twine emishango ezi tutungire omu ofiisi yaitu ebikwatiraine na defilement y'abaishiki abakiri bato. Abaana b'abaishiki obumwe babatweka babura kugumizamu nibashoma, obundi babaturiza endwara nk'ezi oshanga zaatema bugufu nyentsya yaabo. Okujaguza ekiro ky'abakazi kubaire kwebembirwe ekigombe kya Kisharu CDC kandi orikukurira ekigombe eki, Isaac Ainababo oshabire abazaire okurwana aha bugabe bw'abaana b'abaishiki. Amaka maingi turugire aha baishiki twagira ngu abaishiki tibarikubaasa kushomera omu mashomero marungi twayebembeza abatsigazi ahabw'okuba ngu nibo barikwija kureeta ekitiinisa kya batataitwe omu maka gaitu. Apaana! Hati ebintu bikahinduka, omwana w'omwishiki n'omwana w'omwojo boona nibagira ki? Nibaingana. Omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, Asenansi Bamureeba, ori mukuru w'eishomero rya Kiruga Secondary School asiimire abatebeekaniise omukoro ogu. Kwonka naanimbashaba, buri muzaire ori aha, oba omushaija oba omukazi, mushutame n'abaana, mubahuumurize, mubarinde. Ahabw'okuba omwana waaba otamurinzire, ebiriiririzi ni bingi. Omukazi naabaasa kuyonza aha ka heye, naabaasa kuyonza abaana be, aboogyeze, naiwe n'omushaija kutwarira hamwe. N'ahabw'ekyo niky'okureebera ngu abakazi turi ab'omutaano. Omugandi, abaishiki omu disiturikiti ya Sheema betereire enduuru barikushaba ab'obushoboorozi okutamu enkaito bakakwata abashaija bakuru abarikubata omu by'omubonano bakiri bato na munonga okubagyema. Bigambirwe omwabazyo obu eishomero rya Ryakasinga Kyeru ririkushangwa omuri Shuuku Town Council Sheema District babaire nibajaguza ekiro ky'abakazi ekirikubaho ebiro munaana by'okwakashatu kandi aba batandikire n'okworeka entaranta. The women in this world they are still experiencing that violence of sexual of sexual maybe by their partners, which is not really good for them. Another thing it is that the the girls in Uganda, most of them, 34%, they are people they are being forced to early marriage. Aba nibagira ngu n'obu eihanga riraabe nirijaguza obugabe bw'abakazi ngu kwonka orugyendo rukikiire na munonga omu baana b'abaishiki. N'omurimo gwaitu nk'abeegyesa okureeba ngu abaana nitubeegyesa ebintu ebirikwija kubagasira nyentsya. N'ahabw'ekyo twaba turi omu ishomero nk'omu mikoro nk'egi nituba tubatereireho puroguraamu y'okugira ngu ebintu ebirikwija kubaasa kwija kubagasira babiteho hariya babyoreke bataahi baabo. Kugira ngu abakazi babe empowered batandike kukoresa emikono nka nka kushanga nk'omukazi nawe hati noshanga nayoporetinga nk'ebyoma. Omukazi ku bamwihire omu rubaju rw'omushaija, we yaateekateeka ngu agume omuka atagira. Kwonka noomanya ekintu baakiiha omu kindi, ekyo ekirikurugamu nikyo kirikubamu owapowerful kandi nikyo kirikuba level. Habaireho n'empaka z'okukora emyoga etari emwe n'emwe. Kashekwa Abraham Muganzi na Micah Twakiire.